sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, mga patrabaho sa Naga City People's Mall matatapos sa tamang schedule. Mga pulis sa Camarines Sur minomonitor kung nagmo-moonlighting sa trabaho. Makusog nakikilat sa Nabua, Camarines Sur, nagwalat nin danyo sa sarong residensya. Lalaking naghahanap mababakal na mais na kuryente sa Libmanan, Camarines Sur, Gadan. Diyos Marhay na Banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Mga patrabaho sa laog kang Naga City People's Mall matatapos sa tamang schedule. Kabali na digdi ang pinag-retrofit na beam sa may parte kan Kalye General Luna. Ang detalyes aramon taman sa report ni Melvin Machado. Sa laog kang taon na ini, may 5 proyekto sa laog kang Naga City People's Mall na may tagamang pondong lampas 23 million pesos. Ini kinababalehan kang pagpakarhay kang activity center, retapping kang salog sa Pabenas, pag-retrofit ka nagkapirang beam, asin retapping kang rampa pasakat sa fresh fish section. Sa report kang kontratista kay Mr. Tali Pabines, Officer in Charge kan Market Enterprise and Promotions Office, nasa 70% nang tapos ang pira sa nasabing proyekto asan ibadigdi kaipuan makumpleto sa July 8. Urog na ang pinagtatrabahong beam sa may parte kang General Luna. Sangunyan po ang sabi kan si contractor nasa 70% tapos siya ang accomplishment ninda. Ay, okay. Ano so? Pwede makaabot na sa September kung makumpleto? Kompleto po by September, ang target date is July 8, gabos. Dapat July 8 matapos gabos. Kailang siguro mauri itong sa rampang sa siraan. Ta nakikiwalay ang siraan na dahil maapektuhan si deliveries katong mga sira sa taas. Ang mga nakapwesto sa pag-ulta ng kamposte sa parte kan General Luna, niyaon sa tungod kang beam na pinagtatrabaho asin pinaglipat ng pwesto ang binagbabantayan man sumot kang PSO asin market guard para masiguro na dai makakaabala sa bulos kang trapiko o rog na tayawon ini sa gilid kang tinampo. Po, si natuyawan ng kadikit pero po na ipakaray mo man ito, talagang target mo duman si pagninegosyo kaning mga yaon sa tuya dahil maapektuhan. Dagos-dagos. May bantay po duman nag-request kami sa PSO sa kami mga gwardiya po kan market. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sa isyo kan pasi orden sa laog asin palibot kan Naga City People's Mall, mayo na subuot si mga dating nangyayari digdi arog kang snatching, salisi, hold up asin iba pa. Susog ki Mr. Tali Pabines, Officer in Charge kang Naga City People's Mall, dakulao na marhay si naging pagbabago matapos na maglatag ding CCTV camera ang sa inang opisina asin mga stall owners. Sa ngunyan, mayo naman subot sindang nariresibing reklamo hali sa mga parasaod asin sa mismong nag-ookupar kan mga stalls. Mayo na po kaming nadadangog na itong dating may snatching, may salisi. Kompleto po kami ng CCTV. Nakatabang po ang CCTV ngunyan. Halos mostly part kan section may CCTV. Pero pa ko itong CCTV kan siyudad, kan market, ang mga stallholders association, nagsara diri po sindang CCTV man, pigkabit lang sa samuyang central na control. Padagos sa mga bareta. Apwera kan arkila kan mga stall owner sa Naga City People's Mall. Dakula man ang pinagdadarang ingreso kan mga karatulanin man lain-lain na produkto na yaon nakakabit sa bilog na lanog kan Naga City People's Mall. Susog kay Mr. Tali Pabines, OIC head kan Mepo. Milyon pesos man ang natitipon kan sa indang opisina sa laog nin sarong taon hali sa mga advertisers. Ang advertising po, dakulang ang bagsas income kan Naga City People's Mall. Sa ngunyan pong taon, nag-target kami 2.5 to 3 million sa mga income sa advertising lang po yan. Sa iba pang bareta, daidadakupon kan mga personahe kan Public Safety Office ang mga e-bike na naglalaog sa syudad ni Naga hali sa mga kataid na banwaan. Basta daisinda na mamasada o naghahatod nin pasahero. Ipanaliwanag ni Public Safety Office Executive Director Rene Gumba na ang sa indang tinututukan iyo ang mga e-bike sa syudad na ginagamit bilang pangpasada na higot subuot na ipinagbabawal sa ordinansa kan lokal na gobyerno. Ang binabantayan ni si nagkakarayot sa bawal.
So, dadakupon ka mo pagyaw ka mo sa loob kang syudad na pabalik-balik ka mo, nag-aatod sundo ng mga pasahero na namamasahe sa saito. As far as the city is concerned, may ordinansa na bawal ang e-bike magkayo. So, iyon to ang ginagamit na sa citation. Sa iba pang bareta, mga nasulong linya ng kuryente as in internet ang iwinalat na danyos kan makosog na kikilat kan suudma sa tupa sugod na Buwa Camarines Sur urog na sa residensya ni Ma'am Desa Carino Gornal. Pasado alas 2 subuot nin hapon kan suudma kan biglang magkikilat na timing man subuot na nakakapot siya sa refrigerator kung kaya garo subuot nagtulay ang kuryente sa iyang lawas. Huli ka ini pag nagdadagum na ang panganuron asin may sinyalis nin pag-uuran, sobrang paghandal subuot ang namamatian ni Ma'am Desa. Bumangon ako, sir. Sabi ko, may kukunin lang po ako dun sa ref kasi may sarili akong ref sa kwarto. Saan ko po yung ref? Doon na po, sir, ang lakas ng kuryente na po na umano sa katawan ko. Ay po, ma'am, yung yung paghawak ko, ma'am, sumabay yung kidlat. Oo, sir, yun na po pala yun. Tsaka sabay na, sir, halos sabay-sabay na yung pagputok, yung pagkulog, dabuldul po baga, yun yung tawag sa amin. Sabay-sabay yun, sir, kaya talagang akala ko, sir, nga, kasi based dun sa ano ko, dun sa naramdaman ko, akala ko pa ako yung natamaan talaga ng kidlat. Kaya may pagputok, akala ko pumutok na yung katawan ko kung ano po, sir, o yung ref ko pumutok na ba kasi talagang malakas, sir, at sabay-sabay na. Sa pagbabalik kang news break, solterong nag-iiwas sa mga operatiba sa illegal drug operation naglukso subuot sa irrigation facility. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol.
But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCS-CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, Camarines Sur Police Provincial Office higot na pinagmomonitor ang saindang mga personnel para masiguro na mayo sa sainda ang nagmumoonlighting. Nasaro sa isyungunyan sa PNP. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Para masiguro na mayong miyembro kang Camarines Sur Police Provincial Office na nagsiserving bodyguard sa mga negosyante o politiko, mas pinaghigutan subot kang opisina ni Police Colonel Julio Cesar Domingo, Provincial Director kang PNP Camarines Sur, ang monitoring sa iyang mga tauhan. Sa paagi kang counterintelligence sa idang pinagmumonitor ang kapulisan kang Camarines Sur para masiguro na mayong nagmumoonlighting sa iyang mga tauhan. Dito sa CAMSUR, isa tayo sa Police Provincial Office ng Bicol Region. Lahat naman ng effort natin, yung counterintelligence natin, in-ensure natin na wala tayong mga miyembro ng Camarines Sur Police Provincial Office na nagmumoonlighting. Kung igwaman subot magiging bodyguard ang mga politiko, ini madepende sa request sa Police Security Protection Group o PSPG na iyo ang nagtataon ng security personnel asin bako subot ang local police. Ito naman, actually, sa politician upon the request, kung talagang may mga request. But it is the PSPG na nagpo-provide, not yung mga local police. Mientras tanto, nagpuna ng sabing issue sa pagiging alalay ka nagkapirang pulis sa mga negosyante at politiko duman sa National Capital Region. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa satuyang police report, pinagbawianin buhay ang sarong vendor na pinagbisto sa alias na Salvador. Residente kan Barangay Tara, Sipokot, Camarines Sur, matapos makaduta sa nakakalay na kable nin kuryente sa Zone 6 Barangay Awayan, Libmanan, Camarines Sur. Sa report, magkaibahan ang biktima asin ang sa iyang agum na naghahanap ning mababakal na mais kang nangyari ang insidente sa nasabing lugar. Tulos man ipinaabot sa kaso Record 2 ang nasabing pangyayari. Sa iba pang police report, sarong 18 anyos na soltero na taga San Pablo, Calabanga, Camarines Sur, ang nadakop subuot kan mga otoridad sa paagi kan ginibong anti-illegal drug buy-bust operation Kasubanggi sa Barangay San Roque kan Kaparehong Banwaan. Nagpurbar pang magdulag ang suspect sa paagi nin paglukso sa irrigation canal para makadulag, alagad nadakop man giraray kan mga otoridad.
Tulong sa Sheinin subuot illegal na droga ang na-recover kan mga otoridad. Padagos pa sa mga bareta, 19 na mga soldados hali sa Civil Military Operations Batalyon kang 9th Infantry Division of Philippine Army ang nakatapos sa 2 aldaw na drone orientation seminar na may obhetong madagdagan ang saindang kaaraman pag-abot sa drone operation. Ang mga nagpartisipar ang nagkaigwanin hands-on training sa drone operation, maintenance application as in practical exercise. Igwa pasubot masunod ning kaparehong training para mas matawan subuot nin marahay na serbisyo ang mga Bicolano. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day madingaw na follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.